Tere, jälg on taas teie ees ja täna sukeldume taas kord kaasaja kulla potti, sest siia suurde konteinerisse matame me igapäevaselt vahendeid, mis tegelikult võiksid leevendada keskkonnaprobleemi, elavdaksid riigi majandust ja isegi vähendaks riigi maksukoormust Euroopa Liidu ees. Teeme siis taas kord puust ja punaseks, mis moodi selle laga hunnikuga õigesti käituda. Täna teeme eksperimendi, ehk võtame algosadeks ühe Mustamäe korteriühistu prügimajanduse. Vaatame üle, mis õigesti, mis uuesti. Suur olmekonteiner reedab, et siin võib sorteerima õppimisel veel abi vaja minna küll. No Eve, kui tublid sorteerijad sinu hinnangul teie korteriühistu liikmed on? No kui päris ausalt olla, siis ma arvan, et nad on tublid selles mõttes, et nad kõik tahavad sorteerida. Eriti vanemad, siis pensionärid ja kõik. Aga ma arvan, et neil jääb oskustest ja teadmistest puudu. Ja nad suhtuvad tegelikult väga hästi ja väga mõistvalt. Et, ja ma tean endas käest, et kui on... Et ma olen ikka seal netis ikka 10 korda vaadanud, ja, et kuhu ma selle peaksin panema. Mis on need põhilised vead, mida eestlased täni nii prügisorteerimisel teevad? Kõige suurem iga on see, et prügi ei sorteerita. Neid keskkonnasõdureid on juurde vaja, kes oma jäätmed ilust ära sorteerivad ja see kaudu on võimalik neid ka ringlusse suunata. Aga miks see siis sedasi on, et näiteks olmekonteiner on kõige suurem? No sellepärast, et on harjutud kõik asjad kokku viskama. Euroopa Liidu suund on, et aastaks 2030 on ringlusse võetud 55% plastpakendi jäätmetest. Eestis on see protsent 30 kanti. Kui segaolme prügist pakendi ja biojäätmed välja saaks sorteeritud, oleks materjali ringlusse võtu protsent märksa suurem ning kahju keskkonnale märksa väiksem. Praegu läheb kõik, mis segaolme konteinerisse satub kas põletusse ehk energiatootmisse või prügilasse. Ehk siis... Kõik, mis läheb segaolmesse, ei lähe ringlusse. Pakendiga vist on asi lihtne. Ai, selle pakendiga juba ei ole lihtne. Keegi on siia sisse pannud kõik oma suitsukonid ja see on tuhk. Ja... Sellise pakendit pakendikonteinerisse kindlasti panna ei tohiks. Et pakend peab olema tühi ja ei tohi määrida teisi pakendeid. Ta ei pea läikima, aga selle pakendit... No selle võiks ära lõputada. Eks siis armas konikogu ja leia selleks mingi teine koht, et praegu sa rikkusid ära potentsiaalse 1 grammi mingisugusest, ma ei tea, terassilauast. Näiteks. Konid käivad alati segaolme konteineris. Loodusesse visatud koni mürgitab ära umbes kuupmeetri jagu mulda ning vette visatud koni laguneb ligi 15 aastat. Tappes selle käigus mikroorganisme umbes 1000 liitrist veest. Mingi seletamatu riidese? Ja. Ära kantud alukad? Võibolla. Ja. Pakend. Tekstiil tuleks tegelikult eraldi koguda. Aha. On ju tekstiilikonteinerid, täna tegelikult vähemalt Tallinnas on neid päris palju juba. Aga kui ta on katkine auk sees parandada, ei ole mõistlik, et siis võib ta ka olmesse panna. No kui tegelikult kõik asjad ilusti välja sorteerida, ega sinna segaolme jäätmete mahutisse väga midagi ei jää. Sest et praegu on lubatud siis segaolme jäätmesse panna näiteks vanu määrdunud katkiseid riideid, üksikud sokid ja kõik, mis muu jääb, ütleme alles, tõesti jalanud, mis on nii katkised. Puruks toidunõu. Just, katkised toidunõud, aga ka väga määrdunud pakend, mida ei ole mõistlik enam, ütleme, kas loputada või ei saa puhta. See määrib ära teised pakendid. Selle võib panna olme jäätmetesse. Suitsupakk läheb siia. Kas see on tavaline, mis sa siin praegu näed? Kahjuks küll, jah. Et nagu näha, on väga palju ikkagi pakendid pandud olmejäätmete konteinerisse. Et täna meil ringlusse võtte Eestis on, no, ütleme niimoodi, et pole seda kasvutrendi näha veel. Et siin see
kasvutrend kinni ongi, et pakendid on olmejäätmetes ja toidujäätmed ka. Et... Plaaster. Nii, see on ka olmejäätmed. Just. Sellega pole midagi teha. Ja. Siin on keegi väga ilusti sorteerinud eraldi kogu pakendi. Kõik on tõesti fantastiliselt pandud ja on sellega koti tõstnud siis olmesse. Jah. Nii. No, siit tuleb meil välja paber. No see on nüüd täitsa nagu... Täitsa vales kohas jälle. Aga ilusti oli kokku kogutud ühe koti sisse, ehk siis... Aga üks liigutus on valesti läinud. Liigutus on lihtsalt valesti läinud ja sellega sa rikud ära kogu selle mingi poole kilo vähemalt siis materjali taaskasutusse. Tuleb... See siis läheb kõik tegelikult paberikonteinerisse. Ma tõstan praegu selle paberiunniku siia, pärast panem õigesti ära. Mida väga paljud võib-olla enalikud ei tea, on see, kui me midagi poest tarvime, siis tegelikult me oleme ju selle pakendi käitluse juba tootehinnas kinni maksnud, mis tähendab, et pakendite üleandmine peaks olema meile tasuta. Ja seetõttu ongi avalikud pakendimunktid meile tasuta, kus saab ära viia ja ka see lisateenus, mida väga paljud siis tarbivad, on ju kas kollase koti teenuse näol või siis pakendimahuti näol korteriühistu juures, et saabki pakendid tasuta ära anda. Praegu Tallinnas ongi nii, et biojäätmete hind on vähemalt pool segaolmejäätmete hinnast, pakend on tasuta, vanapaber on tasuta, ehk siis mida rohkem sa liigiti paned, seda väiksemaks läheb su segaolmejäätmete hulk ja ka veoarve. Lisaks plastpakendite puhul täna riik maksab ka plastimaksu Euroopa Liidule ja see on miljonites, üle 10 miljoni. Et igal juhul, kui see plast jõuab õigesse konteinerisse, ta jõuab sorteerimisliinile ja sealt, kui ringlus välja võetakse, siis see plastimaks väheneb. Ehk siis jälle üks oluline säästukoht. Väga põnev töö. Klaaspurk ka. Klaas on selles mõttes väga hea pakendimaterjal. Ta ei eralda, ei erista näiteks mikroplasti toidu sisse, et kindlasti klaaspakendi konteinerisse viia. Lisaks sellele, et klaas on lõpmata arv kordi taaskasutatav pakendimaterjal, on ta ka üks raskemaid pakendimaterjale ja selle väljasorteerimine vähendab oluliselt segaolme jäätmete kaalu. Klaastaarel on kõige õigem koht nii siis klaaspakendi konteineris. Kui seda pole, siis võib pandi märgita klaaspudelid ja purgid panna segapakendi konteinerisse. Aga tasub meeles pidada, et klaaspakendi konteinerisse ei käi ka peeglid ega lehtklaas. Need tuleb viia jäätmejaama. Kilekotid ka pakendisse. Pakendisse, ja. See oli piisavalt puhas ka. Kile saab granuleerida ja selles samas granulis saab teha uuesti plastid ja kiletooteid. No siin on keegi puhta hulluks läinud, see peaks olema toidu abisse, kui meie Hiiuma saates just näitasime taageberrit, väga hea, öko, mahe, ühe pere kodutoodang. Isegi ei ole aegunud, aasta aega on veel natuke minna ja siis viskab ära terve pakendi. Ma ei tea, kas seda on üldse avatud. Kahju, sellega... Peo jäätmete kott on ikka väga raske. Tõepoolest. No tegelikult on biojäätmete liigiti kohustus Tallinnas olnud juba üle 15 aasta, aga selle mahuti kohustus on olnud alates 10 korteriga elamutel. Ja kui me vaatame aasta-aastalt, siis tegelikult see kogus, mis kogutakse, ei ole väga tõusnud, mis tähendab, et inimesed, isegi kui mahuti on olemas, see ei pane inimest biojäätmete liigiti koguma. Aga nüüd 1. juunist laienes see biojäätmete liigiti kohustus siis kõigile kinnistutele, et olenevata siis sihtotstarbest on nad siis eramajad või on mingid bürood, asutused, et kõik peavad siis biojäätmeid panema liigiti ning see nõue tuleneb meil Euroopa Liidust, et hiljemalt 1. jaanuarist järgmisel aastal peavad kõik Euroopa Liidu liikmesriigid siis biojäätmeid tekkekohal liigiti koguma. Ja Tallinn siis muutis enda jäätmeoluse eeskirja ja seetõttu, et see muudatus tuli, läks ka kohe see biojäätmete liigiti kogumise kohustus sinna sisse. Banaanikoored, biojääde. Just. Kuigi siin samas korteriühistus on olemas, eks ole juba ka biojäätmete konteiner, siis ikkagi palju biojäätmeid pannakse olmejäätmetesse, mis tegelikult rikuvad ära nii need jäätmed, millega nad kokku pannakse, kui ka ei saa neid samu biojäätmeid siis teha kaasiks ja mullaks näiteks. Ehk siis, kui me saame need biojäätmed liigiti kogutud, siis nad jõuavad õigesse kohta. Et antud hetkel siis Tallinna kontekstis liigiti kogutud biojäätmed jõuavad kas jõelähtmele, kus neist tehakse sertifitseeritud komposti. Ja teine koht, kuhu nüüd biojäätmed lähevad, on siis uus biogaasitehas, mis asub Maardus. Ja seal on võimalik teha siis biogaasi, mis omakorda läheb näiteks Tallinna kontekstis jälle linnaliini transportile. Nii et selline ringmajandus, mida ütleme inimesed ise saavad Tallinnas siis teha, kui nad koguvad biojäätmed liigiti. Siin minust paremal asub Eesti kõige moodsam
kuidas öelda siis, taas kasutustehas. Siin töödeldakse ümber toidujäätmeid ja selle tehase võimsus on 25 000 tonni aastas. Ning sellest toidujäätmest saab siis biogaas ja väetis otse põldudele. Kui pakendijäätmed praegu Tallinnas ei ole nii-öelda korraldatud jäätmeveoga liidetud ja elanikud peavad viima siis avaliku pakendipunkti või siis näiteks jäätmejaama või ise tellima selle veo, siis on suur tõenäosus, et tulevikus ikkagi liidetakse see korraldatud jäätmeveoga, mis tähendab, et ikkagi kõikidel kinnistutel hakkab olema nii klaaspakendimahuti kui ka plast- ja metallpakendimahuti. Aga millal see hakkab olema, seda me veel ei tea. No selge on see, et hea jutuga ainult ei saa, et inimesi tuleb kas distsiplineerida või motiveerida. Mis need tuleviku lahendused nüüd on, mis siin hakkavad juhtuma, et see tegelikult tunnikud ikkagi jõuaksid õigetesse kohtadesse? No esmane asi, mis võiks juhtuda, on see, et see liigiti kogumine muutub ikkagi vähemalt sama mugavaks, kui on mitte liigiti kogumine. Motiveerime mugavate süsteemidega. Just, et tuleme inimesele lähemale. Siis teine samm on juba see, et kui see korteriühistu siis elanikud ei pane asju õigesse konteinerisse, siis võib juhtuda, et olmejäätmete konteineri vedu jäetakse tegemata. Tegelikult sa enne meile ka mainisid, et te olete isegi korra prügifirmalt saanud sellise hoiatustrahvi, et on olnud valesti sorteeritud. Kuidas see argipäev tegelikult välja näeb, et mis siis ette võetakse? Me oleme kokku leppinud, kui ühistul tuleb kahju sellest, et me saame prügifirma poolt mingi trahvi, nagu see kord oli, kui oli biojäätmetesse pandud vale see. Olme prügi, jah. Kirekotiga veel ja päris palju oli pandud. Et siis, no, siis see korteri omanik teab, mis teda ootab. Mida kõike ühes segaolme konteinerist leida võib? Tühi silikooni tuub käib pakendikonteineris, aga kui seal silikooni sees on, tuleb see viia jäätmejaama. Vanad ravimid tuleb viia apteeki või samuti jäätmejaama. Pandipakendi märgiga taara tasub ikka taara automaadis raha vastu vahetada. Kui seda huvi pole, siis tuleb ka panditaara pakendikonteinerisse panna. No, kabuum. Kabuum. Ehk siis 600 konteiner oli enam vähem pool täis. Nii. Ja nüüd sellest poolest tegelikult olme on see. Tuleb küll tunnistada, et märkimisväärne protsent sellest on lihtsalt määrdunud pakend, mis veega ära loputades oleks võinud olnud kõik siin. On ju? Just. Nii, kui me nüüd mõtleme seda, et Eestis olmejäätmete ringlusse võtt on 30% peal täna. Ja. Eesmärk on paari aasta jooksul 55% peale saada. Siis noh, siin see ringlus on, ainu, et seda materjali, mis ringlusse võtta ei saa, on üsna vähe. Just. Et kui sa katsud seda no, see on mingi biojäätmete kotti, mida me siit olmejäätmetest kätte saime. See on mingi 6-7-8 võibolla isegi, et ja, täitsa tummine kogus. Ja täpselt, et see läheb 100% ringlusse ja kaaluliselt on teda rohkem kui see unnik. Ja, siis, ja kindlasti ka kui see. Just, ja see pakendunik kõik samamoodi, et siit ka tegelikult saab, noh, suur enamus läheb siit ringlusesse. Ehk et kogu see pool on võimalik võtta ringlusesse, peaaegu kogu. Ja see siis on see, mis jääb üle. Ehk et me oleksime nagu nipsust väga tugevate ringlusse võttu numbrite juures. Ehk siis hüvasti suur segaolme konteiner ja tere tulemast pakendi ning klaasikonteinerid. Mis on kõige lahedamad asjad, mis sa oled olme konteinerist leidnud? Üks prügiautojuht leidis kodutu ükskord, kui tühjendas. Surnud kassi näiteks. Keskmiselt tekib Eestis ühe elaniku kohta 311 kilogrammi jäätmeid, kuid ringlusse jõuab sellest vaid murdosa. Lisaks sellele, et tehakse märkimisväärsed teavitustööd ning sorteerimisteenused lähevad ka tarbijale üha mugavamaks, on suur roll tehnoloogiatel, mis protsessi igate pidi kiirendada aitavad. Näiteks on välja töötatud rakendus, mis aitab kohalikel omavalitsustel teada saada, kuidas kuskil prügi sorteeritakse. Tööriiste on nagu just selleks, et seda seiret teha.
Lihtsalt öeldes aitab prügipino rakendus kohalikul omavalitsusel loosimeetodi abil leida kindlaks määratud piirkonna jäätmevaldajate aadressid. Sinna saadetakse kohale spetsiaalne prügiauto, mille mahutis majapidamise või ettevõtte prügikotid lahti tõmatakse, sisu üles pildistatakse ning rakendusse märgitakse kõik, mis kottides leidus. Need andmed saadetakse omavalitsuse jäätmespetsialistile, kes siis prügisorteerijat märgukirjaga kas noomida või tunnustada saab. Te olete seda Eestis ka ju teinud üsna mitmes omavalitsuses, eks ole? Jah. Piloteerin, katsetanud oleme aasta aega, üle aasta isegi... kuues omavalitsuses, seitsmes isegi enne ja natuke ka Soomes. Aga ütleme, et ega keegi ei ole mingit teist paremat varianti nagu pakkunud, kui kuidas kontrollida seda, mis jäätmeeskirjas nagu kirjas on. Kui jäätmeoldus eeskirja ütleb, et me oma kinnistusel peame jäätmed liigiti koguma ja liigiti üle andma neile vedajale. Ja seda vist ütleb tegelikult iga Eesti omavalitsuse põhikiri. Iga omavalitsuse eeskirja ütleb seda põhimõtteliselt, ja mitte keegi neist tegelikult siis lõpuni ei täida seda. No ma võin öelda, et me oleme 2500 sellist vaatust teinud erinevalt 2500 aadressil aasta jooksul. Et 95% konteineritest, segaolmejäätmed konteinerist sisalduvad siis jäätmeid, mis ei peaks seal olema. Kas tulevikus võib siis prügipingost saada ka selline nagu potentsiaalne korrale kutsumise viis? Et kas omavalitsusel on õigus siis valesti sorteerijat trahvida näiteks? Omavalitsusel on see õigus alati, sest et tegelikult iga eeskirja juures on ka see peatükk, mis räägib nagu sanktsioonidest. Ja selles suhtes on omavalitsusel see õigus, kui palju nad kasutavad seda õigust ja kui palju nad ennem tegelikult üritavad nagu pehmet järelvalvet ja jäätme nõustamise märgu, kaudu. Selle sama märgukirjagagi. Ja, näiteks sedasi läheneda. Prügisorteerimise kohustus ei puuduta ainult kodusid, vaid ka töökohti. Ka siin aitavad erinevad tehnoloogiad sorteerimiskvaliteeti hüppeliselt tõsta. Näiteks töötab see, kui laudade alt korjatakse ära individuaalsed prügikastid. Nende asemel pannakse kontorisse eri värvi kottidega sorteerimiskastid, et teadlik töötaja saaks juba kohe õige jäätme õigesse kohta panna. Aga ka sellest saab veel efektiivsemaks minna. Ja see pole mingi niisama kapp. Telia on ikka innovatsiooni, kui nüüd midagi pole teha. Et see, mis me nüüd sellest kevadest siin teeme, on see, et siin on näha, meil on väiksed kaamerad. Ja tõepoolest, tere! Just. Ja selle kaamera mõte on see, et see kaamera pildistab seda prügi, mis siia kukub ja selle järgi tehakse meile raportit, et millega me eksime. Nende samade kaamerate abil me tegelikult teame seda, et valdav osa 84% siin korrusel tekivast prügist läheb õigesse kohta. Ja see, millega valdavalt eksitakse, on kätekuivatuspaber. Et kätekuivatuspaber, nagu meie ju teame väga hästi, peab minema bioprügisse. Just. Aga kuna kõik ei tea, siis me panime siia väikse sildi. Kätepaber bioajatmetesse. Kui kasutad, siis see läheb sinna. Bioajatmetesse. Jälle kaamera on olemas. Auto, see on suurepärane. See on üks ilusamaid pakende konteinereid, mida ma jäljesaate tegemise ajal ausalt öeldes näinud olen. Müts maha. No vau! Wow. Siin on kõik asjad on pakendid. Ma ei näe tõesti mitte midagi. Ma ei näe tõesti mitte midagi, mis ei ole pakend siin sees. Issand, ma ei uskunud, et see on võimalik. Äge! Ja see järgmine võib-olla suur ambitsioon ongi see, et kuidas kogu see oskus või see teadmine, mida me siit töölt korjame, kuidas see koju kaasa võetaks. Ja minu mõttes selles on vist kõige suurem roll tegelikult kohalikel omavalitsustel, et kuidas saaks, et kõik reeglid oleks ühte moodi kõikides kodudes. Ja kõikides ettevõtetes. Ja kõikides ettevõtetes, üle riigi, kõik teaks ühte moodi. Kui kodumajapidamised ja ettevõtted oma sorteerimiskvaliteeti tõstavad, saavad kvanthüppe teha ka sorteerimisjaamad, kus samuti uusi tehnoloogilisi lahendusi pikki silmi oodatakse. Maardu sorteerimisjaamas töötab kodumajapidamistest tulnud pakendite sorteerimisliinil lisaks usinatele inimestele üks teinegi välja õppinud spetsialist. Tema ülesanne on välja tõsta materjale, mis on kõva plastik. Et ta teeb erenoppimist. Et korjab välja materjali, miks inimene on inimest järgi jääb, mis ei ole nii kasulik inimesele välja korjata, aga robot teeb seda nii-öelda tuima tööd ja rutiinsed tööd, et tema ei väsi. Ja kus see silm tal täpsemalt on siis? Seal sees on tegelikult kolm erinevat kaamerat. Seal on tavakaamera, seal on infrapunakaamera ja siis on kaugusmõõtja kaamera.
kasutab suruõhku, objekti leiab, siis on sellised iminapad seal. Aga miks mitte siukene käsi nagu kuskil ulmevilmis? Käsi on aeglasem. Aeglasem. Ja ta haarab kuidagi kehvemini. Et me suudame sellega teha kordades kiirema selle roboti. Selge. Ja siin katsetused näitavad, et on üks 90% tõenäosusega, et ikkagi selle ära haarab. Ta on päris arenduse lõpus. Siin on näha, et me tegelikult teeme seda EAS-i arendusrahadega. Ja see projekt nüüd saab järgmine kuu läbi. Et siis me peame lõpparvand esitama ja näitama täpselt ära statistikas, et kuidas siis robot töötab. Ära tõestama, et nende riigi raha läks ikkagi kasuliku kohta ja päeval lõpuks siis teeme selle maailma rohelisemaks. Ja ühel päeval on siis sellised siin kohe mitu tükki järjest. No tahaks palju panna, jah. Kohe palju, jah. Igale robotil on võimalik õpetada, millist pakendit ta sorteerimisliinil täpsemalt võtma peab. Selleks näidatakse robotile 10 000 erinevaid pilte, mille põhjal ta pakendi liigi ja materjali üle otsustama õpib. Me oleme selle roboti targaks teinud, kasutame tehisintellekti, kasutame kaameraid, lisaks kasutame sügavuskaarti, et ta näeb täpselt ära, kui kaugel on prügi, kus tuleb haarata. Ja siis ta teeb mõne millisekundiga otsused ja tõstab selle välja, et vastu ette antud siis parameetreid, et milline materjal oleks siis kõige kasulik palju tõsta. Ja kas selle süsteemi siis mõtlesid välja nii-öelda arvutis ja nii-öelda planeerisid, joonestasid ja teostasid siis Eesti inimesed? Ainult Eesti inimesed. Eesti insenerid on kõik teinud, et see konkreetne robot tõstab aastas välja selle liini peal arvutuslikult umbes 10 000. Kuid see on alles roboti sorteerimisvõime alampiir. Mida ühtlasem on sorteerimisliinil pakendite pealevool ja mida puhtam on nende kvaliteet, seda kiiremini saab nii inimtööjõud kui ka masin oma tööd teha. Minul on ikkagi selline küsimus, et ühel päeval need robotid tänu inseneridele täiustuvad nii palju, et seal liini taga töötavad inimesed kaotavad oma töö. Et mis neist edasi siis saab? Me oleme teinud sarnased roboteid paljudele tehastele. Ja seda sama küsimus küsitakse iga uue liini käivitamisel konkreetses tehases. Ja ma olen väga vähe näinud seda, kus inimega päriselt töö kaotab. Et tehased laienevad, sul tekivad tegelikult uued töökohad, mis ei ole enam võib-olla nii rutiinsed, nii madala tasustamisega, vaid sul tegelikult antakse parem töökoht. Selline näeb välja 21. sajandi jäätmete kogumine korteriühistus. Mis see järgmine konteiner on, mis siia tuleb? Kas veel saab midagi juurde? No võib-olla tekstiilikonteiner on kuskile lähedusse kindlasti vaja juurde tekitada, sest tekstiilijäätmeid tuleb ka eraldi koguda. Ja neid on ka seal üle 5% olmejäätmete seas. Nii siis hea kaasmaalane vastutuse võtmise koht. Keegi teine seda meie eest ei tee, ikka ise peame oma sodi ära sorteerima. Kui sa teed seda õigesti, säästad raha ja aitadki homsele rohelisemale ilusele päevale kaasa. Kohtumiseni järgmisel nädalal.